inimesel on mingi sisemine suhe iseendaga ja teistega alateadvuses. Muidugi on teadvuslik suhe ka ju, on teada, aga on ka alateadvuslik suhe. Ja nii kasvab välja terve hulk seoseid, mida kutsutakse paatilisteks seosteks. Seal on sümpaatia ja antipaatia, empaatia, mimpaatia, propaatia, kompaatia. Terve hulk paatilisi seoseid. Kahjuks neid tuntakse suhteliselt vähe ja eriti üsna vähe tuntakse nende omavahelisi seoseid, nende paatiliste seoste seoseid. Ja no kõige rohkem ehk tuntakse sümpaatiat ja antipaatiat. Aga minu meelest kaugeltki kõik ei tea, et antipaatia näiteks on alati vastastikune. No kui hetkel veel ei ole, siis võib olla päris kindel, et natuks ajapärast on. Antipaatial on tendents muutuda vastastikuseks. Siit üsna selge järeldus, kui sa tahad, et vältida antipaatiat, siis pead ja aga siiski seos on selline, et no vägisi hakkab tekib ka antipaatne suhe. Siis nähtavasti on tarvis seda teadvustada ja väga kindlalt teha kõik endast sõltuv selleks, et antipaatiat tõrjuda. Vastasel juhul, kõneb see vastastikuseks ja siis on see jäänud juba igasugust keretus. Aga muidugi on terve rida selliseid tegevusvaldkondi, kus näiteks empaatia on lausa hädavajalik. Ei tule sellest midagi välja. Empaatia on inimese võime tunda teisi inimese tundeid. Ja mitte ainult võime tunda neid, vaid siis ka arvestada neid ja lähtuda sellest, mis mulle teine inimene tajub seda kõik. Tajub sind ja sinu tegevusi ja neid võime tunda teisi inimese tundeid. Nüüd kompaatia. Selle kohta on eesti keeles väga hea selge sõna, see on taastumine. Ja noh, keegi laps lööb barb ära, eks ole, siis võib talle kaasa tunda ja puhuda peale ja lausuda seal ei tea mis ajast juba pärit sõnu, et ore selle valu ja harakada. Ja lapse varvas saab kohe terveks. Ja saabki. Kaastunne on, võime jagada teisi inimese tundeid. Jagatud rõõm on paljukordne ja jagatud mure on ühine osa murest. Ja tähendab, see kaastunne enamasti siiski toimib ju mure. Mimpaatia on empaatia süvavorm ja sellel on kaks osa. Üks on armastus, teine on vihkamine. Mõlemad võivad olla ääretud ja piiritud. Ja no, armastus kui tingimusteta suhe inimeste vahel ja ka vihkamine võib omandada täiesti meeletu formi, kus inimene lakkab üldse mõtlema selle üle, mis ta teeb ja kuidas ja miks. Paatilised seosud on tähtsad ja neid on tarvis arvestada. Mingil määral on nad teadvustatud või teadvustatavad, aga nähtavasti peab silme kõrv olema pisut teritatud.